bryd sy'n aml yn cyrraedd y brig ym Mhencampwraethau rhyngfryd yn ein sioe ni ar hyd a lled y wlad yw'r Ceri. Ac yma, wrth fy ochr i yma beirniad o fri, chi wedi bod yn beirniadu ar hyd y lled y wlad ym mhob man, chi wedi bod yn arddangos Anthony John o Sheargar. Croeso at ni, Anthony. Diolch yn fawr i ti, Meidir. Wel, am ddosbarth, o'n i'n gweud nawr bod y Ceri, maen nhw wastad yn cyrraedd y brig yn ein Pencampwraethau ni'n aml iawn, achos i urddas nhw a'i steil nhw, maen nhw'n mynnu sylw'r beirniad yn dyn nhw bob tro. Odyn. Maen nhw'n diafod mor siarp, maen nhw'n edrych mor smart, mae'n glistau di lan, maen nhw'n tynnu sylw'r beirniad mor gyntal, maen nhw'n dod mewn i'r cylch. Maen nhw'n mynnu'r sylw yn dyn nhw? Odyn. Maen nhw'n mor stylish, mor prawd o unen, a fel y gweud, mae'n tynnu llygad y beirniad straight away. A dyma chi ddosbarth? Well, 22 yn y dosbarth yma ar Defaid Bryniau. Odi, a fi wedi bod dod yma ar y 60au, a fi'n meddwl o'r safon gorau mewn clas y Defaid Blywydd fi wedi gweld. Gallwch chi pigo'r 20 top yma, a byddwch chi rhoi nhw unrhyw ffordd. Maen nhw gyd yn rhoi dda. Mae'n bleser i gweld nhw, mae'n fraint i'r bryd bod nhw'n mor dda. A chethau wedi cael yr anrydedd o feirniadu yma hefyd yn y gorffennol? Fi wedi bod yn ffodus ofnadwy beirniadu yma'n 2 waith. Falle nes i ddim job rhy dda tro gynta, so gwynwn nhw'n fi nôl. Gyda chi ail gyfle? Ges i ail gyfle. Chi'n lwcus, sim lot yn cael hwnna? Sim lot yn beirniadu 2 waith, a fel yn dweud, mae'n fraint bod fi wedi cael anrydedd o beirniadu am 2 waith. Ydy, chwarae teg i chi. Ond chi wedi bod yn driw i'r bryd yma ers blynyddoedd maith? Odi, bydd Stephen yma, fy 4th cenedlaeth i magu Cerrys. Waw. Ie. Arbennig. A wedyn ni'n gallu gweld, ych chi'n sôn an yna bod nhw wedi bod yn gwneud yn dda iawn yn ein sioe ni ar hyd y lled y wlad dros y blynyddoedd. A ni'n gweld nawr Ellie Owens o Woodhouse, Henffordd yn dal y ddafad flwydd fyna. A mae hithau, hon yw'r ddafad i feiddi yn dyfe? O, definite. Mae wedi cael season llwyddiannus ofnadw. Mae wedi bod yn pencampwyr yn y Royal Highland, mae wedi bod yn pencampwyr yn Swydd Efrog, a interbreed champion yn y 2 yn nhw, so mae hwnna'n anhygol o fraint i fod yn gwneud peth. Ie, hi oedd pencampwraig rhyngfryd Sioe Efrog, a chymod, dim ond rhyw 4-5 diwrnod yn ôl oedd hwnna chwarae teg i nhw fel teulu, a mae yma nawr yn edrych yr un mor siarp yn dyfu. Odi. Eli ar ddafad. Odi, ona fe. Waniaeth diwrnod, waniaeth beirniad, cawn ni gael. Yn union. Odi. Ond dyma'r tro cyntaf i'r teulu yma i fentro lan i Sioe Kerryhill, a fethon nhw lan ar ddafad yma, y ddafad enwog erbyn hyn, Woodhouse Farm Fendi. Ac ennill y dosbarth Ceri. Wel, am ddechreuad da i'r tymor i gyd, Ie. A wedyn fe chi'n gweud ennill yn Swydd Efrog yr rhyngfryd. Ie. A ennill y par rhyngfryd wedyn yn yr ucheldir. Ie, enillon o'r grŵp fi hefyd yn Swydd Efrog, a fi hefyd fi'n meddwl, y grŵp o 3. A enillodd hon, prif bencampwraig Sioe Burton fel oen fenw. Na fe, do. So mae wedi bod yn gwneud yn dda ar hyd yr amser yn dywi? Odi, mae rhywbeth y bit i ddi, mae'n sefyll allan, so... A mae allan o'r hwrdd, sa'n bod os ych chi'n cofio fer, Woodhouse Farm Elfabiolo. O, ie. Record y bryd, 20,000? 20,000 yn Lydlo, ie. Iath i'r diadell Churchstock yn Robert Price. So... Mae'r bloodlines, yr pedigree yn gywir. Odi. A wedyn, os ydyn ni edrych ar hyd y cylch, ni'n gweld nifer o wynebau cyfarwydd. A gan y pen draw, pan fydd yr hael yn dras nawr, ni'n gallu gweld yn y pen draw, mae'r rhywun sydd yn nabod chi'n dda iawn a chi'n nabod nhw'n dda iawn. Pwy sydd yn? Chi'n siarad beth yw'r mab ar merch yn Gymraeth, fi'n meddwl. Stephen John, A Elin. Na, Elin, ie. So, maen nhw wedi cael season llwyddiadus fyd. Oedd e'n reserve interbreed champion yn Royal Lancashire. Enillodd e'r grŵp o 3 interbreed hefyd, so mae wedi cael season llwyddiannus ofnadw. Bryd arbennig iawn o bentre ar y ffin wed, ger y Drenewydd, yn fel Ceri? Mae pentre o enw Ceri, a mae'n ad dechrau nhw can blwyddyn yn ôl. A fel yn gweud, maen nhw wedi bod poblogaidd ofnadw yn y 50au, 60au. A sy'n nhw mas o ffasiwn tyma bach, ond nawr maen nhw'n dod nôl yn mynd i dros 400 o aelodau yn y flockbook, so maen nhw'n cynyddu yn dda. A mae'r ddiadell yn eitha hen hefyd. Ers i chi
i gyhoeddi'r llyfr cyntaf, 125 mlynedd yn ôl. Rhywbeth, ie, na fe. Hen hanes i'r byd yn dysem. Os. Wel, na fe, tra bod y beirniaid yn mynd trwyddyn nhw yn ara bach, yn tynnu'r rhestr fer, ni'n gweld bod Eli Owens wedi wneud y rhestr fer, fe gawn ni weld. A mae Elin a Stephen John. Wel, na fe, chi'n ddyn hapus nawr. Mae gobeith. Fe newn ni nôl i weld pwy fydd yn ennill y garden goch na. Diolch yn fawr ti ni. Diolch. Croeso cynnes nôl i chi at Gylch y Defaid. Fyny a Anthony John o Shirgar yn mwynhau yng nghanol heilwen braf, ond y cystadlu tanllyd sydd yma nawr. Dosbarth y ddafod flwydd Ceri, Anthony. Mae'n anhygol y safon sy'n yma heddi. Mae'r beirniad nawr, William, wedi tynnu nhw lawr i'r 10 diwetha. Mae dros 20 wedi cael ei hala mas. So rhain nawr mae'n cyfriwr 10 dafod gorau sy'n y dosbarth. A mae'n bleser i gweld nhw. Gallai ti mynd o rhif 1 i rhif 10 a maen nhw gyd o'r safon, maen nhw heiddi ennill. Ond mae rhaid fod mae wedi pigo'r ennill. Eli Owens. Eli Owens wedi ennill to. Mae wedi neud i. Wedi. Hon oedd pencampraig Rhyngfryd, prif pencampraig Sioe Swydd Efrog, a mae wedi ennill i dosbarth fan hyn yn Sioe Ore, Sioe Cymru. Na fe, sa'n meddwl mae hon wedi cael ei meiddi wedi'n dangos fel hesben. So, chwarae teg i'r teulu Owens is o Woodhouse. Mae'r safon yn uchel ofnadw gyda nhw, ond fel ni'n mae'n bleser i gweld y Cerrys mor dda yn y dosbarth lenni. A i chi fel un sydd wedi bod wrthi ers flynyddoedd maith, mae hwnna'n dweud mawr. Wel, fel fi gweud, fi wedi bod dod yma ar y 60au a fi'n meddwl cael clas gorau fi wedi gweld yma riod. Diolch yn fawr iawn i chi. Eli, somebody's quite emotional here, I think. Thank you. Well done, you. Thank you very much. It means a lot, I'm sure. Oh, it does. Yeah, this sheep is special. I really enjoy showing her. And it's always been my dream to breed a Royal Welsh winner here. So, yeah. And how was it up in the Yorkshire? That was good. We've not had a lot of time to prepare to come here. I'm just glad that she's not too tired and she's sparkled today. Both of you are sharp and sparkling, I'd say. I did have quite an early night last night, which makes a change for me. Yeah, I think you need it after everything you've done recently. The Highland, the Yorkshire and here. It's been a marathon. Well done, you, Mrs. Good luck later on. Thank you very much. Llongyfarchiadau. Thanks.